Minglaba, Google Street Channel Apple to Subari, Dini Lesema, 2017, Nanganza Sazit Migo Mamigere, Objective Questions, number 1 to 4 Pibibali. Lesson Masagi, Samaya Chanego, like Shane as a Krilo Biro, Camshi Lesson News and Samapia the Yubo, Yamado Mashi Bailey Lady Minena. Number 1, write true or false for each of the following statements. Number A. The equivalence point in a titration is a theoretical concept. Titrationပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဓာတုဗေဒနည်းအဖြစ်ညီမျှသွားတဲ့ညီမျှမှတ် equivalence point ကို theory အယူအဆလို့ပြောတာဒီမှန်ပါတယ် true ပါ Number B. A reducing agent is an acceptor of electrons. Reducing agent ဓာတ်လျှော့စေသောပစ္စည်းတွေဟာ donor of electrons electron ကိုထုတ်ပေးသူတွေဖြစ်လို့ Number B က false ပါ Number C. Electrical energy produced from a motor. Motor နေပြီးတော့မှလျှပ်စစ်စွမ်းအင်ကိုထုတ်ပေးတယ်ပြောတာဒီ false ပါ Number D. Atoms of the same element that have the same number of neutrons. တူညီသော element တွေဟာတူညီသော neutron အရေးအတွက်တွေရှိတယ်လို့ပြောတာလေ false ပါ Number E. Monoclinic sulfur is the most stable form of sulfur. Sulfur ရဲ့ crystal ပုံသဏ္ဍာန်တွေက monoclinic sulfur ကိုအတည်မြဲဆုံးပုံစံလို့ပြောခြင်းဟာလေမှားပါတယ် false ပါ Number F. Rusting is the most common form of corrosion. Rusting ဆိုတာတန်ကြေးတက်တာ corrosion ဆိုတာလေဒီလိုပဲတိုက်စားတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ဒါကြောင့် corrosion ပုံစံအဖြစ်ဆုံးဟာ rusting တန်ကြေးတက်ခြင်းပါမှန်ပါတယ် true ပါ Number G. The process of neutralization occurs by the reaction of hydrogen and hydroxide ions. Neutralization ဓာတ်ပြည့်ခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာ hydrogen ion နဲ့ hydroxide ion ဓာတ်ပြုခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာဒီမှန်ပါတယ် true ပါထုံးစံအတိုင်းနံပါတ် 1 true false အဖြေခုနှစ်ခုကိုစမဒီမှာဖြေပြထားပါတယ် Number 2 fill in the blanks with the correct words, phrase, terms, units, etc. as necessary. ကွက်လက်ဖြေခုနှစ်ခုစမဖြေပြပါမယ် Number A. The rate of reaction is inversely proportional to the blank taken. Rate of reaction ဟာ time နဲ့ပြောင်းပြန်အချိုးကျတာဖြစ်လို့အဖြေက time time မှာ The rate of reaction is inversely proportional to the time taken. Number B. Sodamide is decomposed by water to generate blank gas. Sodamide ဆိုတာ nitrogen fertilizer တခုပါသူ့ကိုဆရာမတို့ရေနဲ့ပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင်ပြန်လည်ပြိုကွဲပြီးတော့ ammonia gas ကိုရပါတယ်အဖြေက sodamide is decomposed by water to generate ammonia gas. Number C. Fluorine never shows the positive blank number. Fluorine ဟာ positive oxidation number ကိုဘယ်တော့မှမပြဘူးအဖြေကိုထည့်ပြီးပြောကြည့်ရအောင် Fluorine never shows the positive oxidation number. Number D. IUPAC name of tertiary butyl alcohol is blank. ဒီအဖြေကိုဖြေဖို့ဆိုရင်ကျောင်းသားတွေဟာ tertiary butyl alcohol ဘယ်လိုရေးတယ်ဆိုတာကိုရေးတတ်ရပါမယ်အကျမ်းထဲမှာ tertiary butyl alcohol ကိုရေးကြည့်ပြီးတော့မှသူ့ကို IUPAC name နဲ့ပြန်ပေးရပါမယ်အဖြေက 2-methyl propane 2-ol ပါ Number E. Variation of temperatures can affect the blank and volume of the gas. Variation of temperature ဆိုတော့ temperature အမျိုးမျိုးပြောင်းလဲခြင်းဟာ can affect အကျိုးသက်ရောက်နိုင်တဲ့ blank and volume of the gas ဒီ blank မှာ pressure ကိုထည့်ရပါမယ် Number F. Electroplating is the electrical blank of one metal to another. Electroplating သတ္တုရည်စိန်ခြင်းရဲ့ definition မှာအဖြေက precipitation ဖြစ်ရပါမယ် metal တစ်ခုကတခြား metal တစ်ခုပေါ်မှာ deposit ဖြစ်ခြင်းElectroplating is the electrical precipitation of one metal to another. Number G. Lead is used as a shield against blank material and X-rays. Lead ဟာ radio သတ္တိကြွတဲ့ပစ္စည်းတွေဒါမှမဟုတ် X-ray တွေကိုကာကွယ်ဖို့အသုံးပြုတယ်။အဖြေက radioactive. Number 2 ကွက်လက်ဖြည့်ရဲ့အဖြေအားလုံးကိုဆရာမဒီမှာတေချာရေးပြထားတယ်။မိခွန်းနဲ့အဖြေကိုဖတ်ပြီးတော့မှစလုံးပေါင်းတွေရောလေ့ကျင့်ရပါမယ်။ Number 3. Select the correct words, notations, terms, units, etc. given in the brackets. ခွင်းထဲမှာပေးထားတဲ့စလုံးတွေကိုအမှန်ရွေးပေးပါမယ် Number A. Methane is produced from ဆရာမအဖြေတစ်ခါရေးပေးပါမယ်
Biomass 1 it decays in the absence of air. Biomass ကလေမရှိတဲ့အချိန်မှာ decay ယိုယွင်းပျက်စီးပြီးတော့ methane gas ကိုရရှိတယ်။ Number B. Overuse of chemical fertilizer change the acidity of soil. ဓာတုဗေဒမြေဩဇာတွေကိုလိုရာထက်ပိုပြီးတော့သုံးလို့ရှိရင်မြေဆီလွှာကို acid ဓာတ်အဖြစ်ပြောင်းလဲသွားစေတယ်။အဖြေက chemical ပါ။ Number C. The iron ore is reduced by carbon monoxide. Carbon monoxide ကိုသုံးပြီးတော့တန်သက်ထုအရိုင်းတွေကိုဓာတ်လျှော့နိုင်ပါတယ်။ Number D. Br2 is a liquid at room temperature. ခွင်းရဲ့နောက်မှာဆီယမ liquid state ကိုတွေးလို့ Br2 ကိုရွေးတာပါ။ Number E. Has the highest electron affinity. Electron affinity အမြင့်ဆုံးကဘာတူလဲ Chlorine မှာ Chlorine has the highest electron affinity. Number F. ခွင်းရဲ့နောက်မှာ standard enthalpy chain လို့တွေးတဲ့အတွက်ဆီယမက delta H theta ကိုရွေးပါမယ်။ Delta H theta is the symbol of standard enthalpy chain. Number G. Enzyme is a biocatalyst. Enzyme ဟာဇီဝဓာတ်ကူပစ္စည်းတစ်ခုဖြစ်တယ်။ဒါလေ Number 3 ရွေးချယ်ထားတဲ့အဖြေတွေကိုဆင်မဖြေပြထားတာမိခွန်းနဲ့အဖြေကိုတစ်ခါတည်းထည့်ပြီးတော့မှများများဖတ်ခြင်းအဖြစ်လေ့ကျင့်ရပါမယ်။ Number 4 match each of the items in list A with the appropriate items list B. List A နဲ့ list B ကိုမှန်ကန်အောင်ကျွန်တော်တို့တွေ့ကြရအောင်။ Number A. Ammonium chloride aqueous solution. Ammonium chloride စားပျော်ရည်ကို list B က Number 5. The solution to be acidic နဲ့တွဲပါမယ်။ Number B. The volume of the gas will become 0. ဓာတ်ငွေ့တစ်ခုရဲ့ဒုတယ်ဟာ0ဖြစ်လာမယ့်အချိန်ဒီဘက်က list B က Number 4 minus 273 degrees Celsius နဲ့တွဲပါမယ်။ဒါဟာ absolute zero temperature ပါ။ Number C. Anhydrous sodium carbonate. Anhydrous sodium carbonate ကို primary standard အဖြစ်သုံးလို့ရတယ်။ဒါကြောင့် number 7 နဲ့တွဲပါမယ်။ Number D. H2SO3 sulfurous acid. H2SO3 sulfurous acid ကို number 3 weak acid အားပျော့သော acid နဲ့တွဲပါမယ်။ Number E. FeSO4.NO. Nitrate ဆားကိုစမ်းသပ်တဲ့အခါမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ brown ring ရဲ့ formula ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့် number 1 appears as the brown ring နဲ့တွဲပါမယ်။ Number F. Lead oxide. Lead oxide ကတော့ number 2 amphoteric နဲ့တွဲပါမယ်။သူဟာဒြိဂုံရှိတဲ့ oxide ဖြစ်တယ်။ Number G. Oxidation. ဓာတ်တိုးခြင်း Number 6. Removal of hydrogen from a substance. အရာဝတ္ထုတစ်ခုမှာ hydrogen ဖယ်ရှားခြင်းကိုဓာတ်တိုးတယ်လို့ခေါ်တယ်။ခုဆရာမက matching ကို9ခုလုံးအဖြေနဲ့အမေးနဲ့တွဲပြထားတယ်။ပြီးတာနဲ့ဆရာမတို့အဖြေမှန်တွေကိုတစ်ခေါက်လောက်ဖတ်ကြည့်ရအောင်။ Ammonium chloride aqueous solution. The solution to be acidic. The volume of the gas will become 0 minus 273 degrees Celsius. Anhydrous sodium carbonate, primary standard. H2SO3, weak acid. FeSO4.NO appears as the brown ring. Lead oxide, amphoteric. Oxidation, removal of hydrogen from a substance. ဒီနေ့ lesson မှာ2017နိုင်ငံခြားစာစစ်ဌာနမိခွန်းတမတ်တန်၄ပုဒ်ကို1 to 4ဖြည့်ပေးထားပါတယ်။နောက် lesson မှာ2018နိုင်ငံခြားနဲ့ပြည်တွင်းမိခွန်းတွေကိုဆက်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးပါဦးမယ်။ See you next lessons. Bye bye.